كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Так, тафсир дӀадолуш ду, иншааллахӀ. أستعيذ بالله. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. Баккъал мунафикъ нах الدرك الأسفل, дерк ша дно боху, الأسفل уггар лахара. Мунафикъ нах уггар лахара жоьжахати чохь хир бу боху ду иза. ولن تجد لهم نصيرا, хьуна царна гӀо дан даггара вац. أي إن هؤلاء المنافقين, хӀара мунафикъ нах, في دركات الجحيم, жоьжахатин бухенаш чохь хир бу уьш, وهي أسفل الطبقات في نار جهنم, иза уггар лахара слой ю жоьжахатехь боху. ولن تجد له ناصرا, хьуна цунна накъост карор вац, то есть мунафикъ нахах цхьанна, ينصرهم. ولن تجد لهم ناصرا ينصرهم аьлча дика дара, то есть царна карор вац хьуна гӀо дан цхьа а, من عذاب الله يوم القيامة, Делан Ӏазапах къематдийнахь. فهم حطب جهنم, уьш жоьжахатех шех хьаллатор йолу нах бу уьш. وشر عباد الله, Делан лайшах уггар вонаш бу уьш. وعذابهم أشد من عذاب الكافرين, церан Ӏазап чӀогӀа вон хир ду керстанех Ӏазапал. ولذلك كانوا في الدرك الأسفل من النار, цундела бу уьш уггар лахара жоьжахати чохь. لأنهم جمعوا بين الكفر والخداع, хӀунда аьлча цара шайгахь вовшах тоьхна куфраллий нах Ӏехабар, فكانوا شرا من الكفرة المعلنين للكفر. ТӀаккха уьш кхин хуже хилла керстанехал, шайн керстаналла хьагойтуш болчарел хуже бу уьш. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله. Тоба динарш воцурш, тӀаккха нийса, дика хӀума динарш воцурш, шаьш динарг, шаьш бина гӀурт нисбинарш воцурш, Делах тасабелларш воцурш боху. وأخلصوا دينهم لله, шайн дин Делан дуьхьа цӀандинарш воцурш. فأولئك مع المؤمنين, уьш бусалба нахаца хир бу. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما, АллахӀа баккъала муъмин нахана кхин сийлахь награда лур ю. أي إلا الذين تابوا عن النفاق, тоба динарш боцурш шайн лицемерех, وأصلحوا عملهم وسيرتهم, шайн Ӏамалш, шайн лелар нисдинарш боцурш, وتمسكوا بكتاب الله وشرعه, тӀаккха Делан жайнах а, цуьнан шарӀах тасабелларш боцурш, وجعلوا دينهم خالصا لله, шайн дин Делан дуьхьа динарш боцурш, لا يبتغون بعملهم إلا وجه الله ورضاه, тӀаккха шайн Ӏамалца Дела бен цхьа а даг ца лоруш берш, Дела бен цхьа а ца оьшуш берш, и реза вар бен оьшуш боцуш берш. فهؤلاء يكونون في زمرة المؤمنين يوم القيامة, хӀорш бусалбачу нахана юкъахь хир бу къематдийнахь, وسوف يعطيهم الله الأجر الكبير. АллахӀа царна йоккха награда лур ю, على إيمانهم وهو الجنة دار المتقين, иза ялсамане ю Делах кхоьруш болу нах Ӏийр болу меттиг ю иза. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. АллахӀан стен оьшуш ду, АллахӀа хӀун дийр ду шуна Ӏазап дарах, стен оьшуш ду цунна шуна Ӏазап дар, нагахь санна шу шукур деш, Делах тешаш далахь. Иштта шу хилахь. وكان الله شاكرا عليما, АллахӀ благодарный, тӀаккха عليما, массо а хууш ву. المعنى: أي منفعة عز وجل في تعذيبكم؟ أي منفعة لله عز وجل في تعذيبكم؟ ХӀун пайда хуьлуш бу АллахӀана шуна Ӏазап дича, إن شكرتم ربكم وآمنتم به وبرسوله. Шу цунна благодарный далахь, тешаш далахь цунах а, цуьнан элчанах. هل يتشفى به من الغيظ؟ ТӀаккха غيظ дог этар ду, злостах паргӀатволуш ву иза шуна Ӏазап делча. أم يدرك به الثأر, и места кхочушъеш ву и. أم يجلب به النفع, я шена цхьа пайда хьаоьцуш ву иза. أم يدفع به الضر, я цхьа вон хӀума дӀатоццо шуна Ӏазап дича, шуна хӀун нислуш ду? ХӀумма а нислуш дац, АллахӀана хӀумма оьшуш ма дац. كما هو شأن الملوك, кхиболу паччахьашийн хьал иштта хиларх тера. فإنه سبحانه الغني عن جميع الخلق. АллахӀ массо а хӀума шен халкъах цхьа хӀума оьшуш воцуш ву иза. المتعالي عن أمثال ذلك. ТӀаккха тӀех сийлахь ву иза, лекха ву иштта хӀуманаш боху, то есть цунна оьшурш дац уьш. والله شاكر لطاعة العباد. АллахӀ шукар де, благодарный ву бохург ду иза, цуьнан лайша деш долу Ӏамал ю, цунна благодарный, то есть цунна бекхам бийр бу бохург ду иза. عليم بجميع أحوال البشر. Массо а адамийн хьолаш довзуш ву иза. ولنتأمل في بعض أسرار التعبير القرآني المعجز. И давайте поразмыслим бохург ду иза. ولنتأمل, тӀаккха Къуръан чохь сийлахь долу, чудесный долу Къуръан чуьра выражение чохь долу тайнаш, цу чохь долу хӀуманашна ойла ей вай боху. فقد شرط تعالى, АллахӀа шарт хӀоттийна, لتوبة الكافر, керстаган тоба дан, شرطا واحدا وهو الانتهاء عن الكفر. Цхьа шарт хӀоттийна, цхьа бехкам, иза куфраллах сацар ду. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. إن ينتهوا дар ма дац, дага ца догӀу суна. إن ينتهوا ду или إن ينتهوا ду иза. ТӀаккха ахьа ала керстанахега, нагахь санна уьш совцахь, царна церан хилла долу къиношна гечдийр ду. وأما المنافق, мунафикъ стаг, فقد شرط لتوبته أربعة شروط وهي. Цуьнан тобанна диъ бехкам хӀоттийна, уьш муьлхаш ду аьлча, хьалхарниг الكف عن النفاق, нифакъаллах юхавалар, шолгӀаниг وإصلاح العمل, тӀаккха Ӏамал нисъяр, кхоалгӀаниг والاعتصام بكتاب الله, Делан жайнах тасавалар, доьалгӀаниг وإخلاص الدين لله, хьайн дин Делан дуьхьа цӀандар. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله. То есть, аят чуьра хьаэцна цо уьш. ومع هذه الشروط الأربعة, и несмотря на эти условия четыре, فقد بقي أمر توبتهم مشكوكا فيها. Церан тоба дар гӀуллакх, и хьал иза хӀинца сомнительный ду боху. مشكوكا فيها. ولهذا لم يحكم تعالى بإيمانهم. Цундела АллахӀа хьукам ца дина уьш ийман долуш нах бу аьлла. وإنما جعلهم في المعية. Уьш АллахӀа في المعية бохург ду, فأولئك مع المؤمنين. То есть иштта бина уьш боху. Ма'ийя цхьаьна хилар ду иза. ولم يقل فأولئك هم المؤمنون, иштта ца аьлла боху АллахӀа, то есть уьш бу бусулба нах, уьш бусулба нахаца бу аьлла АллахӀа. فقد تكون توبتهم مكرا وخداعا. Хила мега церан тоба Ӏехош или мекарло хила мега боху. ثم لم يعد الضمير عليهم, юха и дамир царна тӀе ца яьллина цо, وإنما أعاده على المؤمنين, то есть وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. То есть иштта аьлла АллахӀа, ولم يقل وسوف يؤتيهم أجرا عظيما. То есть и дамир царна тӀе ца яьллина хӀокхахь. То есть иштта ца аьлла, царна сийлахь награда лур ю ца аьлла АллахӀа. بغضا لهم وإعراضا عنهم. Царна уьш ца безар бахьана долуш, церах дӀахьуьйсуш, وتنبيها إلى ضخامة جريمة النفاق, тӀаккха и нифакъ бохуш йолу преступление йоккха хиларна тӀе тидам бойтуш, فلا غرو أن يكون عذابهم أشد من عذاب الكفار. Цецвала хӀума дац, فلا غرو, церан Ӏазап чӀогӀа хиларх цецвала хӀума дац, керстанийн Ӏазап елла. فتأمل, ахь ойла е, دقائق عبارات القرآن. Къуръан чохь долу выраженешна, тонкосташна ойла е. زادنا الله وإياكم فهما لأسرار كتابه المبين. АллахӀа совдохийла вай кхетамца шу вай Къуръан, билгал долу Къуръан чуьра цуьнан къайленаш кхетарехь. Так, и дӀадели, пхи жуз дӀадели вай. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. АллахӀана ца деза чӀогӀа деш долу къамел, вон хӀума дуьйцуш, шена цхьа зулам дина цхьаъ воцург боху. وكان الله سميعا عليما, АллахӀ бакъ массо а хӀума хезаш, хууш ву. أي لا يحب الله إظهار الفضائح وإفشاء القبائح. АллахӀана ца еза, тӀаккха цхьа низкий хӀумаш, тӀаккха позорный хӀумаш гучудахарий, тӀаккха боьха хӀумаш гучудахарий, нахала дахарий, ولا الفحش في القول, тӀаккха къамелехь боьха къамел дар ца деза АллахӀана. أو الإيذاء باللسان, я хьан меттаца ахь еш Ӏиттарш ца еза АллахӀана, إلا المظلوم, шена зулам динарг воцург боху. فإنه يباح له, цунна мегар ду, أن يذكر الظالم بما فيه من السوء, шена зулам динарг хьахо мегар ду цунна, цуьнгахь долуш долу вон хьахош. وأن يجهر بالدعاء عليه, чӀогӀа цунна доӀа дан мегар ду цо цунна дуьхьал, ليحذره الناس, нах цунах ларбарархьама, والله سميع لأقوال العباد, АллахӀ шен лайшин къамелаш хезаш ву, عليم بأعمالهم, церан Ӏамалш хууш ву. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء. Нагахь санна аша шайн деш долу дика гайтахь я къайладаккхахь, я шайна дина долу гӀо аша шу гечдеш, шу къинтӀера довлахь, فإن الله كان عفوا قديرا. АллахӀ бакъалла къинтӀера волуш, ницкъ болуш. أي إن أظهرتم يا أيها الناس عمل الخير. ХӀай нах, аша нагахь санна дика хӀума шаьш деш долу гучудаккхахь. أو أخفيتموه, я аша къайладаккхахь. أو سامحتم من أساء إليكم. Я шайна зе динчунна шу къинтӀера довлахь. فالله جل وعلا, АллахӀ ву, كثير العفو عن العصاة. Къинхетам чӀогӀа болуш ву иза, къинош летош болу Ӏеса нахана. مع كمال قدرته على الانتقام, шен ницкъ кхоччуш боллушехь бекхам бан. وفي الآية, хӀокху аятехь, حث على العفو, къинтӀера валарна тӀе побуждение йоккху, بعدما رخص, رخص донар. بعدما رخص للمظلوم في الانتصار. ТӀаккха аьтто бинчул тӀаьхьа шен зулам динчунна, шен динарг дӀадекъа аьтто бинчул тӀаьхьа. حملا على مكارم الأخلاق. То есть хӀара мича тӀе дуьгуш ду, хаза гӀиллакхаш тӀе дуьгуш ду хӀара боху. То есть важиб дац иза къинтӀера валар, но ваьлча дика ду боху иза. فإن الله تعالى مع قدرته على الانتقام, хӀунда аьлча АллахӀ шен ницкъ боллушехь дӀадекъа, يعفو ويصفح, къинтӀера волуш ву, فأنتم مع ضعفكم وعجزكم أولى بذلك. Аша а шайн гӀелаллица кхин чӀогӀа ду шу и цу хӀуманна тӀехь хила дезаш боху ду-кх иза. ثم ذكر تعالى كفر اليهود والنصارى فقال سبحانه, цул тӀаьхьа АллахӀа жуьгташий, эламаший керстанал хьахийна, АллахӀа боху: إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. Баккъала керстанал деш болу нах Делаца, Цуьнан пайхамаршца, тӀаккха хӀара нах Дела, АллахӀана, Цуьнан пайхамаршна юкъахь къастам бан гӀерташ берш, олуш берш, хӀорш тӀаккха хӀара олуш берш, цхьана пайхамаршах теша со, вукхех ца теша тхо бохуш берш. ТӀаккха хӀорш иза хӀуманна юккъехь цхьа юккъе хӀума лаца гӀерташ берш, то есть куфрална, ийманна юккъе цхьа юккъе меттиг лаца гӀерташ берш. Царна хӀун хир ду, кхин дӀа долу аятехь дуьйцур ду. قال قتادة, Къатада бохуш муфассиро боху: أولئك أعداء الله اليهود والنصارى. Уьш Делан мостагӀий бу хӀокху буьйцуш берш, жуьгтий, эламой. آمنت اليهود بالتوراة وموسى. Жуьгтий тешаш бара Тавратехь, Мусах. وكفروا بعيسى وبمحمد. Керстанал дира цара Ӏийсаца, Мухьаммадца. وآمنت النصارى بالإنجيل وعيسى. ТӀаккха эламой тешнера Инжилах а, Ӏийсах. وكفروا بمحمد, Мухьаммадах ца тешира уьш. وتركوا الإسلام دين الله الذي بعث به رسله. ТӀаккха ислам дин Ӏад а дитира цо, и дин ду иза АллахӀа и дин царна шен пайхамарш бахкийтина болу дин ду. ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله. ТӀаккха хӀара ала ю: التفريق بين الله ورسله هو. То есть Далла а, пайхамаршна а юкъахь цхьа къастам бар хӀун ду? أن يؤمنوا بالله, то есть уьш Делах тешар ду, ويكفروا برسله, цуьнан пайхамаршах ца тешар ду. والتفريق بين الرسل هو, тӀаккха пайхамаршна юкъахь къастам бар и хӀун ду аьлча, أن يؤمنوا بالبعض ويكفروا بالبعض, то есть цхьаболу пайхамаршах тешар, вукхех ца тешар. وقد وضحه تعالى بقوله, АллахӀа билгалдаьккхина хӀокху къамелца: ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض. Цуьнан деш аьлча дош, аят чуьра отрывокаш йолуш, كما فعل اليهود والنصارى. ТӀаккха жуьгташа, эламаша ма дарра, وهو في الحقيقة كفر بالله. Иза бакъдерг аьлча, Делаца деш долу куфралла ду иза, то есть цхьана пайхамаршах теша, вукхех ца теша боху. لأن الله عز وجل, хӀунда аьлча АллахӀа, قد أمرهم بالإيمان, АллахӀа омар дина царна теша аьлла, بجميع الأنبياء, массо а пайхамаршах. فمن كفر بواحد منهم, церан цхьаьнца керстанал динарг мила валахь, فقد كفر بالكل, массаьрца керстанал дина цо, كما كفر بالله, Делаца керстанал дар тера. لأنه كذب الله في خبره, хӀунда аьлча цо АллахӀ бакъ ца вина ша аьлла долу хӀуманехь боху. То есть АллахӀа массаьрга теша боху, тӀаккха ца тешна. يريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا، أي طريقا وسطا بين الكفر والإيمان. То есть юккъе некъ лаца гӀерта уьш куфрална, ийманна юкъахь. ولا وساطة بينهما, ну юккъе хӀума дан дац цунна боху. فإما الكفر وإما الإيمان, либо кафир ву хьо, либо бусулба ву хьо. ولهذا قال بعد, цундела цо цул тӀаьхьа боху: أولئك هم الكافرون حقا, уьш баккъал керстанаш бу, وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Аса керстанашна кечдина сийсаза Ӏазап. أي هؤلاء هم الكاملون في الكفر, хӀорш кхоччуш хилла шайн куфрал чохь бу, حقا ويقينا, цхьа шеко йоцуш, ولو ادعوا الإيمان, цара шайн ийман ду бахахь. وهيأنا لهؤلاء الكفار الفجار, хӀокху вочу керстанашна ас кечдина, عذابا شديدا, чӀогӀа Ӏазап, يهينهم ويذلهم, уьш охьатаӀор болуш. والآية صريحة بكفر أهل الكتاب. ХӀара аят билгал ду жуьгташий, эрмалойший куфрал чохь уьш хиларна билгал аят ду хӀара. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Баккъала, ийман диллина нах Делаца, Цуьнан пайхамаршца, тӀаккха пайхамаршна юкъахь къестамаш ца бинарш, уьш АллахӀа царна церан наградаш дӀалур ю, АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. لما بين كفر اليهود والنصارى. АллахӀа билгалдаьккхинчул тӀаьхьа жуьгташий, эрмалойший куфралла, أعقبه ببيان إيمان أهل الإسلام. ТӀаккха цунна тӀаьхьа даийтина цо билгалдаккхар бусалбачу нехан ийман. وهم أتباع محمد عليه الصلاة والسلام, уьш Мухьаммадан тӀаьхьа богӀуш берш бу, والمعنى, хӀокху маьӀна: أما الذين صدقوا الله, Дела цхьаъ беш берш, وأقروا بنبوة جميع الرسل, тӀаккха признавать беш берш, массо а пайхамарш пайхамарш бу аьлла. ولم يفرقوا بين أحد منهم, царна юкъахь къестамаш ца беш берш, بالإيمان بالبعض والكفر بالبعض, цхьаболчех теша, вукхех ца теша. فهؤلاء المؤمنون الصادقون, хӀорш бакъ болу муъмин нах бу, سوف نعطيهم ثوابهم الكامل, царна аса церан кхоччуш бекхам дӀабийр бу, царна награда дӀалур ю, على إيمانهم الصادق, церан бакъ долуш долу ийман бахьана долуш, مع العفو عما صدر منهم من الأخطاء, цаьргара дийлина долу къиношна геч а деш, لأن الله واسع المغفرة عظيم الرحمة, хӀунда аьлча АллахӀ шен гечдар чӀогӀа долуш, шен къинхетам бар чӀогӀа долуш ву, وسعت رحمته كل شيء, цуьнан къинхетам массо а хӀуманна чу лаьцна. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء, иза жуьгташа, эрмалойша хоьтту, доьху хьоьга ахьа царна цхьа жайна доссаде бохуш стигалара. فقد سألوا موسى أكبر من ذلك, цул доккха хӀума даьхнера цара Мусага. فقالوا أرنا الله جهرة, цара аьллера, АллахӀ гайта тхуна явна аьлла. نزلت في أحبار اليهود, яккха жуьгташийн Ӏелимнахах лаьцна доьссина ду хӀара, حين قالوا لرسول الله عليه الصلاة والسلام, цара аьллачу хенахь элчанега: إن كنت يا محمد رسولا, хьо нагахь санна, Мухьаммад, пайхамар валахь, فأتنا بكتاب من السماء جملة, цхьа жайна да тхуна стигалара, дерг цхьаьний долу, جملة, сразу бохург ду иза. كما أتى به موسى جملة, Мусас и сразу дерриге вовшахтоха долуш хьа ма дарра. والمعنى: يسألك أيها الرسول علماء اليهود, хьоьга хоьтту, доьху иза жуьгтийн Ӏелимнаха, хӀай элча, أن تأتيهم بكتاب من السماء غير القرآن, цхьа жайна да олу, даладе олу цара шайна стигалара, Къуръан доцуш. فلا تعجب من هذا السؤال, хӀокху хаттарх, хӀокху дехарх цец ма вала. فإنهم لفجورهم وكفرهم, хӀунда аьлча уьш шайн гӀолан, шайн куфрал бахьана долуш, قد سألوا نبيهم موسى, шайн пайхамаре Мусага даьхнера цара, ما هو أفظع وأشنع, кхийба йоьху хӀума. سألوه أن يريهم الله علنا حين قالوا. Цара даьхнера Дела шайна гайта Мусага аьлла, явна, цара аьллачу хенахь ду иза: يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. То есть хӀара вай Бакъара чохь дешнарг ду-кх хӀара. قال تعالى, АллахӀа боху: فأخذتهم الصاعقة بظلمهم, тӀаккха уьш наказанино лецира церан зулам бахьана долуш, صاعقة, ша молния бохург ду. ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات. Цул тӀаьхьа боху, ну, хӀара дуьйцу вай церан лелийна долу боьхалш йохуш. ثم, хӀара церан преступление ю. То есть цара и эзас лаьцнера цара цуьнан Ӏибадат деш, шайна билггала аяташ даьхкинчул тӀаьхьа. فعفونا عن ذلك. Ас царна гечдира и хӀума, цунах царна гечдира ас, وآتينا موسى سلطانا مبينا, АллахӀа Мусана явный билггал догӀа делира ас боху. أي أرسلنا عليهم الصاعقة, царна молния яийтира ас, وهي نار, иза цӀе ю, جاءتهم من السماء, стигалара охьайайна, فأهلكتهم, уьш хӀаллакбеш. بسبب ظلمهم وفجورهم, церан зуламий, церан преступленеш бахьана долуш. ثم اتخذوا العجل إلها, юха цара лецира эса, шайн дела лецира цара. وعبدوه من دون الله, Дела воцуш, помимо Аллаха, цунна Ӏибадат дира цара. من بعد ما ظهرت لهم المعجزات الواضحات, шайна билггала а муӀжизаташ гучудевллачул тӀаьхьа, التي يظهرها موسى لفرعون, уьш дара уьш Мусас ФирӀавнан гайтинарш ду уьш, من اليد, куьг ду иза, والعصا, тӀаккха Ӏаса ю иза, وفلق البحر, тӀаккха море бекхар ду иза. ТӀаккха и куьг шайн чета а дохуьйту, арадаьккхича лепаш хилла цунна, и ду хьан дуьйцург. ТӀаккха Ӏаса цунах змея хуьлуш хилла, فلق البحر, гу ду хууш ду, море бекхар. فعفونا عن ذلك لما تابوا. Цара тоба дича ас царна гечдира и хӀума, مع عظيم جريمتهم وجنايتهم. Церан преступление йоккха йолуш. وأيدنا موسى بالحجة الظاهرة, билггала доводца Муса чӀагӀвинера ас, التي تظهر صدقه وصحة نبوته. Цуьнан бакъдерг, цуьнан пайхамаралла нийса хилар гучудоккхуш долу довод. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم. Царна тӀехула ТӀур лам хьалаайбинера ас, بميثاقهم, цара шайн делла долу дош лар ца дар бахьана долуш. بنقض ميثاقهم, иштта маьӀна ду цигахь. Иштта тафсир динарш бу, кхечу тайпара тайпа динарш бу. وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا, ас цаьрга ала элира, иза неӀаргӀула чу гӀо, Байтул-Макъдис чу гӀо, сужуд деш. أي ورفعنا فوقهم جبل الطور, ТӀур лам ас царна тӀехула хьалаайбинера, لما رفضوا تطبيق أوامر الله في التوراة. Цара Делан омарш дар дӀатеттинчу хенахь Таврат чохь. بسبب الميثاق الذي قطعوه على أنفسهم. Цара и договор, цара, по причине этого договора, цара шайна тӀехь и догӀийна долу. وقلنا لهم, ас цаьрга элира, ادخلوا باب بيت المقدس, и Байтул-Макъдис, Иерусалим чу гӀо, خاضعين خاشعين, охьатаьӀа долуш, شكرا لله على ما أنعم به عليكم. АллахӀан шукар деш, шуна цо дина долу дика бахьана долуш. فخالفوا الأمر, тӀаккха иза амран дуьхьал велира уьш, ودخلوا يزحفون على مقاعدهم. Текха а текхаш, шайн тӀегӀенаш тӀехь текха а текхаш бевлира уьш. وهم يقولون بدل حطة, и хьиттӀа бохуш долу дош вай Бакъара чохь дийцинарг ду, цунна метта цара ала а олуш, хьиттӀа ала аьлла цара. على سبيل الاستهزاء, издеваться деш цара алара, حبة حنطة في شعيرة. Иза хӀун ду вай дийцира Бакъара доьшучу хенахь. وفي هذا تعداد لجرائمهم وقبائحهم. ХӀокхахь дагардар ду церан преступленеш, церан боьхалш ягаръеш хӀокхахь боху, хӀокху аяташкахь. وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Ас цаьрга ала аьллера, и субботехь тӀех ма дийла, то есть чӀара ма лаца, царна аса чӀогӀа жёсткий договор хьаэцира ас цаьргара боху. أي وأمرناهم ألا يصطادوا يوم السبت. Ас царна омар динера, вай чӀара ма лаца аьлла субботехь, ولا يخالفوا أمر الله. ТӀаккха Делан омран дуьхьал ма довла аьлла. وأخذنا منهم عهدا موثقا مؤكدا على ذلك. Цаьргара договор хьаэцира ас чӀагӀдина долу иза хӀуманна тӀехь. То есть и хӀума ма де аьлла. فخالفوا واصطادوا. Уьш дуьхьал бевлира, тӀаккха чӀара лецира цара. قال تعالى, АллахӀа боху: فبما نقضهم ميثاقهم. فبما боху, فبنقضهم иштта маьӀна ду хьуна. فبما نقضهم. И ма заида ду. То есть فبما نقضهم ميثاقهم. Цара шайн и договор дохадар бахьана долуш, وكفرهم بآيات الله, Делан аяташца куфралла дар бахьана долуш, وقتلهم الأنبياء بغير حق, цара пайхамарш байар бахьана долуш, цхьа а бакъо йоцуш, وقولهم قلوبنا غلف, тӀаккха цара алар бахьана долуш, тхан дегнаш дӀакъовладелла ду. И бахьана долуш, неӀалт кхайкхийра ас царна, иштта продолжение ву нукъахь, язда ца йина, только цу тӀе доьшу тхуна дерриге. КхидӀа боху: بل طبع الله عليها, хӀа, церан дегнаш дӀакъовладелла дац, АллахӀа тӀе печать тоьхна ду. Иштта боху АллахӀа. بكفرهم, церан куфралла бахьана долуш, فلا يؤمنون إلا قليلا, уьш ийман чу богӀуш ма бац хьуна кӀеззиг бен. هذا بيان لجرائم اليهود, жуьгташийн преступленеш билгалъяхар ду хӀара, التي بسببها, уьш ю уьш, уьш бахьана долуш, استحقوا, заслужить дина цара, أن يمسخهم الله, АллахӀа уьш превратить бан, إلى قردة وخنازير, в обезьяны и свиней. أي فبسبب نقضهم للميثاق. Цара и шайн договор йохаяр бахьана долуш, لعناهم وأذللناهم, ас неӀалт кхайкхийра царна, охьатаьӀира уьш. وبسبب جحودهم للقرآن العظيم, Къуръан цара тӀе ца дитар бахьана долуш, وتحريفهم لكلام الله في التوراة, Делан къамел цара галдаккхар бахьана долуш Таврат чохь, وقتلهم للأنبياء بغيا وعدوانا, цара пайхамарш байар бахьана долуш несправедливо. وهذه أفظع الجرائم, хӀара уггар боьха преступление бу хӀара, أن يقدموا على قتل الأنبياء, то есть пайхамарш байарна тӀевахар. وقولهم قلوبنا غلف، أي وقولهم لخاتم الأنبياء, то есть цара аьлла долу дош бахьана долуш тӀаьххьара пайхамарна: قلوبنا مغطاة بأغطية كثيفة. Тхан дегнаш дӀакъевлина ду, тӀаккха плотные покрывалашца. لا تفقه ما تقوله يا محمد, уьш кхеташ дац ахь дуьйцург, я Мухьаммад. قال تعالى ردا عليهم, царна дуьхьал АллахӀа боху: بل طبع الله عليها بكفرهم، أي ليس الأمر كما زعموا, цара ма боху дац хьал. بل ختم الله عليها بسبب الكفر والفجور, амма АллахӀа тӀе печаташ дохьуш ду уьш церан куфрал, церан боьхалла бахьана долуш. فلا يؤمنون إلا قليلا، أي لا يؤمن منهم إلا القليل, церан дине вогӀуш ма вац цунна кӀеззиг верг бен, то есть жуьгташах. وأكثرهم فساق فجار, церан дукхахберш фасикъ болуш гӀо нах бу, حطب للنار, жоьжахатех хьал латор йолу нах бу. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما, церан куфрал бахьана долуш, цара алар бахьана долуш, Марьяман тӀе боккха пуьчаш цара кхоллар бахьана долуш. أي وبكفرهم بعيسى, уьш ца тешар бахьана долуш Ӏийсах, عليه السلام، أيضا. ورميهم لمريم بالزنا, тӀаккха цара зина дина аьлла Марьяман цӀе кхоллар бахьана долуш, فقد زعم أعداء الله, и Делан мостагӀаша олу, أن مريم زانية, и Марьяма зина дина ю олу цара боху. وعيسى ابن زنا, Ӏийса къотӀалла вина ву олу цара. ولهذا عزموا على قتله, цундела и вен чӀагӀбелира уьш боху. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله, тӀаккха хӀара алар бахьана долуш цара, оха и Масихь Ӏийса вийна Марьям кӀант, Делан элча. أي وقولهم على سبيل التبجح والافتخار. ТӀаккха цара аьлла долу дош бахьана долуш, التبجح والافتخار цхьа маьӀна дала мегар ду, то есть хоста ца деш, نحن قتلنا عيسى ابن مريم, оха Ӏийса вийна бохуш долу хӀума, رسول الله, Делан элча. وهذا إنما قالوه بطريق التهكم والسخرية. То есть رسول الله аьлла тӀетоьхнарг хӀара цара аьлла ду, издеваться деш боху. لأنهم لا يعتقدون برسالته, хӀунда аьлча уьш теша ма бац и пайхамар хиларх. قال تعالى تكذيبا لهم, цара бохург бакъ доций хьахоуьйтуш АллахӀа боху, хӀун боху урокехь дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.